Ameria Radio presenta Viva l'Operetta, a cura di Vito Stabile. Buonasera, abbiamo sentito una musica famosissima che è il Can di Offenbach che tutti conoscono e passato nelle settimane scorse il tributo per il bicentenario di Strauss, entriamo con questa puntata nel vivo dell'operetta. Riassumiamo alcuni concetti fondamentali. In termini temporali, l'operetta si può dividere in due periodi: il Golden Age, che corrisponde grosso modo alla seconda metà dell'Ottocento, e i regni dell'operetta sono la Francia e l'impero austro-ungarico. In Francia, con la fine della Golden Age, finisce l'operetta, quindi un fenomeno chiaramente legato al secondo impero, e infatti Jacques Offenbach, di cui parleremo stasera, è considerato il cantore del secondo impero. Sono nell'operetta francese e la sua propagine in inglese, i concerti sono brani molto ballabili, soggetti ironici, con una satira sociale in Offenbach e negli autori inglesi, mentre nell'operetta viennese i soggetti sono meno cautici e ovviamente il ballo principe è il valzer. Con la fine dell'Ottocento si passa alla cosiddetta Silver Age, che è un fenomeno che riguarda sostanzialmente geograficamente solo il mondo austro-ungarico e la propagine italiana, dove la musica è più languida, c'è un innesto di musiche tradizionali e con la fine della Prima Guerra Mondiale c'è anche un innesto di motivi sempre più alla moda, che portò poi negli anni 30 e negli anni 40 alla trasformazione dell'operetta in Italia principalmente e nel mondo anglosassone, alla varietà, alla commedia musicale e al musical. Non dimentichiamo che molti autori del mondo austriaco del periodo della Silver Age emigrarono negli Stati Uniti e collaborarono anche alla realizzazione di commedie musicali.
Stasera parliamo di Jacques Offenbach, violinista, direttore d'orchestra, impresario teatrale e compositore, nato nel 1819, morto nel 1880. Ha composto un centinaio di operette dal 1839 fino alla morte. Si avvaleva di libretti di qualità su cui innestò una musica di qualità, quindi può essere definito come un compositore geniale. Prima di passare i brani all'ascolto, una piccola nota. Per quanto riguarda le operette, non indico nelle mie puntate il riassunto dell'operetta, il contesto sociale in cui queste operette sono state composte o anche il contesto musicale. Di questi aspetti internet è abbastanza pieno e quindi chi vuole approfondire queste ricerche lo può fare. Parimenti non indico gli esecutori dei brani che faccio ascoltare, semplicemente per un motivo. L'operetta è una musica da godere. Chiunque sia l'interprete, la musica è quella che è bella, è piacevole e quello vuole essere. E a portare dell'operetta concetti del dire cantava meglio la Tebaldi o cantava meglio la Callas, come si fa nell'opera lirica, mi sembra un pochino strano. Il primo brano che ascolteremo questa sera è l'Orfeo agli Inferi, la prima operetta famosa di Offenbach. La prima rappresentazione di questa operetta avvenne il 21 ottobre del 1800. À mon mari, car c'est pour le berger joli qui loge ici, Non dites rien à mon mari, non dites rien à mon mari. De son mari, je sais bien des femmes sur terre pour qui ça lui paraît. Ne prends plus l'air patelin, on connaît tes farces Jupin. Ne prends plus l'air patelin, on te connaît Jupin. Ne prends plus l'air patelin, on connaît tes farces Jupin. Ne prends plus l'air patelin, on te connaît Jupin. Danae, ton adoré, en pluie un jour tu te montras, mais cette pluie était dorée.
métamorphose, c'est que tu te trouves si laid que pour te faire aimer, tu n'oses te montrer tel que l'on t'a fait. Ne prends plus l'air patelin, on connaît tes parts sous Jupin. Ne prends plus l'air patelin, on te connaît Jupin. Ne prends plus l'air patelin, on connaît tes parts sous Jupin. Ne prends plus l'air patelin, on te connaît Jupin. S'avance, le voilà, oui, c'est bien lui. À sapristi, je commence à bien m'ennuyer ici. S'il approche, il s'avance, le voilà, oui, c'est bien lui. Nous apprendre la défense et lorsqu'on le voilà, attendons, c'est bien lui. Observons, avance, obéis-moi. Le voilà, regardons, c'est bien lui. Écoutons, la vengeance est bien près de toi. Il l'approche, il s'avance, il l'approche, il s'avance, il l'approche, il s'avance, il l'approche, il s'avance, il m'ennuie, que me veux-tu, faible mortel? Orphée, c'est l'instant solennel. Tu vas d'une voix attendrie implorer du grand Jupiter le droit de reprendre à l'enfer ton épouse tendre et chérie. Vous le voulez? Allons. On m'a ravi, mon Eurydice. Regarde sans tourment. Regarde sans douleur. Et le ravisseur, c'est Pluton. C'est Pluton, c'est Pluton. C'est Pluton. Unissant justement le crime et l'injustice, je condamne Pluton à lui rendre Eurydice. Au ciel, il me la rend. Au ciel, il me la rend. Et pour faire observer ma volonté suprême aux enfers, aujourd'hui, Pluton, j'irai moi-même. Aux enfers. Jupin, emmenez-nous avec vous, s'il vous plaît. Jupin, emmenez-nous avec vous, s'il vous plaît. Emmenez-nous, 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 emmenez-nous. Jupin, emmenez-nous avec vous. Allons, j'emmènerai l'Olympe au grand complet. Vive, vive, Jupin! Vive, vive, Jupin!
c'est curieux, une révolte chez les dieux, sur mon âme, elle arrive au mieux. Pas de liqueur et d'ambroisie, de liqueur fait mal au cœur. C'est de sucre d'ambroisie. Ils ont raison, ces aliments sont fades. Parlez-moi de ceci, camarade. Sa curiosité, aurais-je donc à raconter? Nous triomphons, oh quelle joie! Oh quelle joie! Il ne se tourne pas, tant pis, je le foudroie. Malheureux, que viens-tu de faire? Un mouvement involontaire, tu l'as perdu, et pour jamais, elle m'en reste donc. Pas plus qu'à moi. Comment? Non, car j'en fais une vacante. Mais ce n'est pas dans la mythologie. Eh ben, on la refera, la mythologie. Bacchus, mon âme un peu légère, il n'y a que sa faire. Reprenons sur quelle place la retraite de Bacchus. On reçoit la princesse, on la voit sans cesse, de chanter d'ivresse à pieds et nus. Ascoltiamo una selezione dalla Bella Hélène, la cui prima rappresentazione fu il 17 dicembre 1864.
les bouts de la reine, bouts de la reine, bouts de la reine, le roi Ménélas. Le Ménélas. Je crains bien qu'un jour Hélène, je le dis tout bas. Je le dis tout bas. Je suis les bouts de la reine, le bouts de la reine, le bouts de la reine, le roi Ménélas, le Ménélas. Il est le bouts de la reine, le bouts de la reine, le roi Ménélas. Il est le bouts de la reine, le bouts de la reine, le roi Ménélas. Thank you.
Ascoltiamo ora una selezione dalla Vie Parisienne, la cui prima rappresentazione fu il 31 ottobre 1866.
premiers diplomates de l'époque. Maintenant, prince, présentez-moi. Les générales Malaga, les premiers tacticiens de son temps. Vous ne me faites pas l'effet d'un homme qui sait ce que c'est que l'amour. Moi, je ne saurais pas. L'amour,
una musica famosissima che è il Can di Offenbach, che tutti conoscono. E passato nelle settimane scorse il tributo Ameria Radio ha presentato Viva l'operetta, a cura di Vito Stabile.